टू डांस डांस कार्निवल का प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन ड्रंकेन टेडी कोलकाता में 8 अगस्त को रखा गया। What a brilliant performer she is. We see Vivek, who is ruling the Bollywood industry. You see every reality show he's been choreographing. We see Saurabh Vivek, the organizers of Born to Dance, Dancers Paradise. They are the winners of Boogie Woogie. They are the finalists of DID doubles, and they are ruling the Tollywood industry and Bollywood industry as well. They are ruling there also. So dance is not only about dancing on stage. It is about enjoying what you love to do. So we can't see Sheena dancing on stage as a performer or as a competitor, but we see that she enjoys dancing. So that's the catch of the show, where you come, learn new techniques, meet new people. She has presented Indian traditional dance, Mohiniyattam, on the international stages of Russia, England, USA, South Africa, Japan and Germany, to name a few. She continues to teach, perform and write, and is presently the creative director of her institute, Koishiki Arts and Research Center, Kolkata, at Alipur in Kolkata. It is such an honor to have you here, ma'am. Vivek, okay, so his surname is a little difficult for me as I am a Bengali, but it's Vivek Chachele, if I'm not wrong. I get a degree now from you. So, he's a Bollywood choreographer. He has worked in so many dance reality shows as performers, as choreographer like DID, Jhalak Dikhla Ja, Super Dancer, and is India's Best Dancer going on, and many more. And by the way, he's the winner of Jhalak Dikhla Ja and Najwaiye as a choreographer. We are so glad that you're a part of it. So much to learn from you. Hello everyone, Born to Dance, Dancers Paradise. नाम पे ही आपको पता चल रहा है, Dancers Paradise, डांसर्स का स्वर्ग, हेवन, करेक्ट? हेवन जहाँ पे आपको कुछ भी करने का फ्रीडम है। तो फ्रीडम के लिए अपने को कुछ भी अपॉर्चुनिटी चाहिए। अपॉर्चुनिटी के लिए आपके पास 3 कंपोनेंट्स है, दैट्स कार्निवल, दैट्स कैंप, दैट्स कंपटीशन। कार्निवल है जहाँ पे फन, एंटरटेनमेंट, फेस्टिव मूड है, वन ऑन वन बैटल कर सकते हैं, फूड्स है, फिर डांस टू परफॉर्मिंग है, डांस सेशंस है, डांस नॉलेज सेशंस है, जहाँ पे कार्निवल में। द कैंप इज ऑल अबाउट लर्निंग विदाउट, सबको कुछ ना कुछ तो सीखना ही पड़ता है, तो every day is a learning, good. So camp is all about learning, training, workshops, and know the tips and bits from the core of the dancers community, Bollywood choreographers, Tollywood choreographers, and entire India. This is called camp for the learning. And the third component is the competition, जहाँ पे युद्ध, but डांस और हार्ट का युद्ध होता है। From 3 years onwards, anybody can participate and compete in this, and that's called Dancers Paradise. And Born to Dance, Dancer Paradise is this. Myself Vivek. So basically, अगर एक छोटे जेस्ट में बताऊँ मैं कि Born to Dance क्या है, तो ये एक सपना है जिसे हमें पूरा करना है। Because बहुत पहले when we started dancing in Calcutta, so the level of the dancing was not at that peak, और trainings नहीं थी, गाइडेंस नहीं थी, लर्निंग नहीं थी, बहुत सारी चीज़ नहीं थे। वो प्लेटफॉर्म हमें चाहिए था जो हम चाह रहे हैं कि हम आगे कोलकाता को दे सकें। एंड टॉकिंग अबाउट द शो, बेसिकली इट्स अ डांसर्स पैराडाइज। हम लोग इसके पहले 3 सीजन कर चुके हैं, पर लोगों को लग रहा है ये 4था सीजन है, बट दिस इज नॉट द 4th सीजन, दिस इज अ न्यू सीजन स्टार्टिंग फ्रॉम दिस ईयर, दैट इज डांसर्स पैराडाइज। इट्स अ 3 days डांस एक्स्ट्रावेगेंजा, डांस फेस्टिवल, जिसमें हम लोग कोई फीस चार्ज नहीं कर रहे हैं। कार्निवल में कोई भी किसी भी एज के बच्चे हो, बड़े हो, बुजुर्ग हो, anyone can come and enjoy whole day dancing along with many mentors from Kolkata industry as well as Mumbai industry. So thank you Saurabh Vivek for always supporting me and trusting in me, and
এই যে তোমরা একটা প্ল্যাটফর্ম দিয়েছো, আমার মনে হয় না এর আগে এত বড় প্ল্যাটফর্ম কেউ পেয়েছে। এনি গ্রুপ, এনি পিপল, এনিওয়ান, মানে 3 থেকে আই ডোন্ট নো, I think 90 or 99, we can also experience few grandfathers and grandparents dancing and enjoy it. So thank you everyone, thank you to all the media for being here and being a part of this Born to Dance. Page, website page, we have our Instagram page, social media page, Born to Dance page. So there they can connect us, and we have a number 9883388816. There they can connect for further more information. Thank you. But I won't say that this is season 4 because this is a totally new concept which Born to Dance, Dancers Paradise have come up with this season. Why? Because it's a festival. Pujo আসছে, পুজোর আগে মা দুর্গার আগে একটা নাচের ফেস্টিভ্যাল হবে। ধুনুচি নাচও থাকবে সেখানে, কিন্তু পুজো পুজো মেজাজ তার সাথে আরেকটা ফেস্টিভ্যাল হোক না। Thank you everyone being with us and supporting us from the last 18 years, and this is the next art and culture festival happening in Kolkata, and this is different from all together. We have carnival, we have camp, and we have competition in Born to Dance, Dancers Paradise. That's why the name is Dancers Paradise. It's a swarg, dance ka swarg hai, dancer log ka swarg hai. So they come and enjoy, they'll have a gala time there. इसमें 3 key points hai: carnival, camp and competition, and all are different from each others. কার্নিভাল অ্যারেঞ্জ করা বেসিক্যালি ব্রেন চাইল্ড হচ্ছে সৌরভ and বিবেকের। তো ওনারা তো ডান্স নিয়ে অনেকদিন ধরে অ্যাটাচড, রিয়েলিটি শোজ নিয়ে দে আর themselves winners in their own rights on various platforms. And now it is, they feel it's time to give back to the society, and to spread the love for dance amongst the youth, the upcoming generation. And they are doing what they can do most in their field.
I don't think we can do enough. I think No, you can. classical dances do not have a There's reality no- show No, because the we'll definitely create one for the only for the classical. If this is a question, we promise we'll create something for only classical. All the 8 different forms: Bharatnatyam, Odissi, Kathak, Mohiniyattam, Kuchipudi. Wow. I'm happy that you know this. Yeah, I know. सो पहली बात थैंक यू सो मच मुझे बुलाने के लिए, और आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर दिस इवेंट क्योंकि ये बहुत यूनिक इवेंट है। बॉर्न टू डांस डांस पैराडाइज बेसिकली ये डांसर्स के लिए एक स्वर्ग जैसा ही है, ताकि वो नई नई चीज़ें सीखेंगे और बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे। दैट इज़ द आइडिया ऑफ दिस इवेंट। थैंक यू।